Allan . Sten . Me oleme täiesti kindlalt siin esimest korda Metal Gear Survive'is . Lähme , teeme mingit missiooni , mida meile tahetakse pähe määrida . Ma ei mäleta , mis me peame tegema seal , korjame mingit asja . ja samal ajal jääma ellu , nagu pealkiri ütleb . just . Jumal tänatud . Torbikute eest . jah , oot , siin on . võta porgandit ka . Must porgand . kuskil siin oli veel minu arust see oli siuke mustade porgand . Must porgand . see on nagu Farming Simulator . See on nagu mingi parem mäng , ainult et siis sa avastad , et ei , see ei olegi nii . tegelikult see ei ole see mäng . see on midagi halba . Rauda palun mulle jaa . jaa . see on nagu ümber lõigatud Big Boss . oot , siin on ka midagi . op . kõik need pudelid mulle palun . ja veel üks . Taara tuleb ja raha sama on . siin on päris jõhkralt neid taarakaste . nii , andke mulle asju . oot , siin on lilled . Golden Crescent . sobib , kas , oot , kas ma saan selle , jah , ma saan selle tooli . ümber konverti , see tool on ka asi . see test päris ei ole veel , ma ei saa aru , see ei ole ka veel , ma , võib-olla see on mingi . Nad ei ole valmis . Võib-olla need on uuenduste käigus saadavad . Lähme siia sisse . jälle sa oled udune . ja siin on mingi teema , et ei tohi joosta liiga palju . ära jookse liiga palju , muidu sa oled udune . higine . jah , võib-olla see on tõesti , võib-olla see on higi , mis mulle silmadesse valab . voolab , tähendab . voolab , jah . mitte valab , aga voolab . nüüd ta teeb asju . Laeva alla . palju on ? Enda iPadi . ma ei mäleta , mis see oli vist iDroid või midagi siukest , jah . ühesõnaga , tähendab , selles teises mängus oli , mitte mis ei ole nii . siin oli ka . mis on nii halb . no see on nagunii hea , aga ma lihtsalt mõtlen , et siuke ametlik versioon . oi . oi , ei oh! Torbi . ma isegi okei , nii , ma vajutan seda , ma vajutan seda sama nuppu , löö teda . nii , anna mulle see Kuuba energia , ma näen neid kõiki samu asju sealt tulemas , paneks siia ühe äkki aia ette , tulge . nüüd ma olen nagu silme eest nagu siuke udune vend . ja siis sa higistad , sest sul on pinge laes . äkki mul on kehv silmanägemine lihtsalt . või sa oled lihtsalt , ma ei tea , noh . opa ! nii . tule sina ka . tule , ma näitan teile . kas teid tuleb veel ? ei . Teid peaks tulema veel , too . okei . ütleme , et ei tule . aga ma ei vaheta , võib-olla ma läksin kogemata vastu , aga see on ikkagi tüütu . ikkagi on tüütu . ja jälle Kuuba energiat . Hea küll . ja veel üks . okei , jah , see on , ma saan aru , et mul on kõht tühi . ma eeldan . no . oi ei . Your life is dangerously low . How about no ? pane aed ette jälle . ma pean sinna taha minema jälle . jaa . aga sa korjasid enne musti porgandit . oot . Place . nii . kus ma näen enda personal inventory . Black Carrot , jah , palun . ja kõik , mis mul on vähegi siin . näed , kohe tuli . au , äkki ei trügi . Jou . Need tüübid on nagu rahvas Black Friday ajal . Need tüübid on nagu ilgelt tüütud .
kas ma, okei, okay, kas ta, okei okay. Ju siis mitte, ju siis ma vajutasin jälle midagi valesti. Andke mulle seda kuuba energiat. Miski pärast on teil seda hästi palju. 200 kuubi. Aga vaata, kui energilised poisid nad on. Mhm. Ja või tüdrukud. Või tüdrukud, enku. Selles mõttes, et siin ei ole eriti hästi aru saada, sest kõik kõidel on mingisugune punane kristall pea asemel. Nii. Return to base camp. Secure to bla bla bla. Minge mujale, ausõna. Juba on tüütu. Mine päriselt. Sul sai kõht tühjaks. See on tüütu. Kui on asju, mis mulle meeldib videomängudes teha, siis see on üks ja see sama asi mitu kordi järjest ja sa tead, et see on tüütu. Eriti nagu selline mõtetu asi, kus mine. Aga see on nagu Dark Souls. Hei, see on mu lemmik. Dark Souls on see teema, et sa ei pea nagu muretsema selle üle, et hei, võibolla ma ei jära piisavalt palju porgandeid, võibolla mul ei ole piisavalt palju puhast vett kaasas, võibolla ma ei pea muretsema selle üle, et oh, ma ei võt või leiba hommikul kaasa. Seal sa saad lihtsalt surma. Jah, seal on nagu, see on, ma ei tea, nagu, siis mõttes, et anna mulle fucking teada paremini, mitte et oi, seal ekraani all nurgas oli see väike notification, et sa peaksid nagu mind nuppu võtma. Nagu siin on nii palju informatsiooni. Aga samas ta ei suuna siin mitte kuskile. Hurraa. Ta lihtsalt nagu annab märku, et sul on midagi viga, aga mis sul täpselt viga on? Sul on viga see, et sa mängid Metal Gear Survive'i. Jah. Kimmi damn bottles! Ja veel üks. Nii. Ära jää kinni vana. Nii. Huvita, kus ma saan... paneme selle kohe maha. Siis ma ei pea pärast selle üle maretsema. Nii, väga hea. Me käime... võtame need asjad ära. Nagu näiteks see, mis iganes see on. Väga hea. Mis iganes need on. Damage the air tank, okei. Võtame see... okei, selle jaoks on vaja teist nuppu! Jõp. Skip it! Skip it! Skip! Thank you. Absoluutselt huvite. Oot, kas siin on mingit rämpsu maas? Või ma kujutan ette. Ei, see on rämps, mida ei saa ma üles korjata. Selge! Sain. Oh! Oh! Jou! Fuck you! Kus kõik ülejäänud tüübid on? Okei, tulevad. Üks kukkus. Oi! Oi, vennad kukuvad nii, oi, nad kukuvad nii palju katki, miks need nii palju on? Miks ma jätkuvalt näljane või janune olen, sest mõlemad meetrid on, seal on need kriipsud. Kas sa tunned ennast frustreeritud? Jaa. Kas sa tahaksid seda mängu veel mängida? Ei, mitte kunagi enam, seal on need kriipsud, ma näen, need jooned on üle kriipsud, aga ometigi on nagu mingi probleem, et hei, äkki sa peaksid sööma või jooma. Aga sööb organid. Milleks need kriipsud on? Oh! Nii. Palju teil oli? Issa, nemad. Eelmine kord ei olnud teid nii palju. Nii. Kas see kõik? Meeldele see kõik. Hetkel on kõik, jah? Okei. Nii, aga nii me ei saa siia panna. Edasi mine. Kuuba energiat, see mu lemmik osa, kuuba energia kogumine. Aga võibolla sa ei pea võtma seda. Ma tunnen ennast nagu aastalt 1962. Siit jõudu kastra. Get the reference! Aga jah. Kui hea! Ma jätsin pooleli, see oli minu probleem. See oli minu viga praegu. Seal on ka neid veel tau. Oh my god, kui hea. Mõnus. Nii hea oleks mitte seda kuuba energiat korjata, aga...
kuna see on üks mängu oluline osa, siis on nagu, nagu patt maha jätta neid tüüpe. Also, miks sa... miks uuduseks läksid Also sinna üks tüüp? Come on! Ma loodan, et... Ma loodan, et siit tuleb veel mingi ikka kolm aia, tüüpe. Aia ette. Mine munni! Tähendab, tsensuur! Aga come on! Miks? Miks on vaja? Sellest ma ei saa aru, et sa saad haige, aga see riba, mis sulle alla jooksis, see on ka samal ajal kõhu tühjus. Et sa saad haiget, aga samas nagu su energia taastub sellest. Selles mõttes, et see on, need on anime reeglid. Kui sa sööd liha, siis su tervis taastub 100%. Ja kui sa saad molli... Ja kui sa oled vegan, siis, siis on pekkis. Kui sa saad molli, siis... Miks? Miks on vaja? Palju neid on vaja siia? Mul niigi silme just uudune, come on! Teate mind isegi huvita see kuuba energia, fuck your kuuba energia. Ma lihtsalt tahan minema minna siit. Lihtsalt tahan minema minna siit. Nii, kus sa... tunnetad... Come on! Saa üle! Okei... Charon korps, hurraa! Palju õnne, Joel! Joel? Kus on Joel? Hurraa! Ma ei taha sellest minna... Kas ma saan minna kuskile, kus ma saaks... Nii, kus need lambad olid? Siin olid kuski lambad. Ma lähen... See oli seal, kus vesi oli. Ma ei saa ju joosta, sest ta väsib ära, ta sureb ära selle peale. Oh my god! Nii, lõpus! Mulle meeldib. Mulle meeldib, kui mängud on mitte tüüt. See on mu lemmik osa mängust. Ta lihtsalt ütleb, et hei! Ma vaatasin, et see mäng ei ole piisavalt... tüütu. Teeme veel tüütumaks. Äkki sulle meeldib, kui siin on mingi ellujäämise element. Okei, lammastu siia. Aga tavai. Peetas oli ju see, et sa panid lihtsalt neid lõpse maha. Peetas oli palju seda asju. Mis olid halvad. Aga samas paremad kui Lõgub see. Mitte nii halvad. Fuck you! Nonii! Okei. Miks üks kiirem oli? Kus see teine lammas on? Kus on see teine lammas? Nii, oot. Inventory? Anna mulle see liha, anna mulle see need porgandid, anna mulle see vesi. Kas nüüd äkki ei ole see? Jah, veidi on. Üks asi on ikka sealt alla poole seda piiri. Korja Marju. Ma ei saa aru, milles see oleneb. Miks? Mul on jõhkrad palju pudereid. Anna mulle seda räpast vett. See ei näe nii räpane vett. Aga tegelikult siin need lambad käis siin joomas, aga... Aga ikkagi. Nii, mis siin on? Mingid materjale ja veel pudereid. Hurraa! Ja anna mulle see tool ja see raud ei tööta. Anna mulle see. See ka ei tööta. I guess I have to upgrade. Anna mulle seda veits. Ja okei. Visi sai otsa. Oh my god! See on nii tüütu. Tähendab väga hea mäng on. Jookseme nüüd 5 sekundit ja siis väsime. See kõhtab tühjaks ära jookseme. Oh no! Miks see... Mõtle lammaste peale. Praegu said surma sellepärast, et sinu kõht väit. Ja nüüd sa lihtsalt raiskad energiat. Hurraa! Minu arust see nagu... okei. Ta ei ronni lasse. See peaks nii või naa olema. Suhteliselt automaatne, et sa saaksid joosta mängudes, aga kui sa pead veel sööma selle nimel ja... okei. Minu ülesse! Nii, kas ma saan siit ülesse?
sest see või kas ma tõesti pean samasse kohta minema? Oota, okei, Return to Base Camp. Ei, tegelikult see ei tohiks Base Camp olla, see on mingi muu asi. See on üleval seal too. Kuidas ma saan siin üles? Mine mujale! Tule siia! Tule siia! Jaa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 
sa oled ainult üks. Sind võib harvestida. Nii. Teid on veel siin. Okei. Ma ei tea, miks ma seda teen. Sest ma ei kavatse seda mängu niikuinii mängida mitte kunagi enam peale seda tänast õhtut. Aga hea kõne küll. Andke oma energiat. Sest ma olen haige inimene. Ma pean seda koguma. See on meeldib Kuuba. Level 1 on mingi artikkel, et mul on probleem, et ma kogun liiga palju asju. Kas ma saan siit ei saa üles oota, äkki ma saan sealt üles. Ei, see ei tundu tegelikult. Ei. Vaatame. Ja ei. Okay. Heakene küll. Läheme siis kaarega. Jookse. Hüppe. Hopp. Ja... Äkki sealt kaugelt... Sorry, ma ei teanud. Pay attention to your stamina. Hurra, mu lemmik. See rohkem porgandi. Hei, andke mulle... Ei, see oli Golden Crescent. Vabandust, minu väga. Seal on mingi asi. Seal on mingi roheline asi. See on... Mildly interesting. Miks on siin... Selle augu ümber jõhker suur udumüür on juba kaheldav. Okei. Kas kuhu ja miks ma peaksin siit saama? Otse see uduseen on ikka tegelikult suhteliselt. No ma eriti kui see niimoodi ära lõpeb. Pane siis ümber ringi. Come on! Oh hei. Mis sa ette võtud? Pane aed ette. Nii fun. Place. Kus sa meile panna? Ja... Ei vä. Sul ei ole rohkem aed. Hurra! Just jookse. Täiesti pekkis. Ei, mul nii meeldib. Mis assi? Come on! Okei. Ja kolm löök oli see, mis mul vaja oli. Hurraa. Selles mõttes, et... Aitab küll. Oota, vaatame, kus sa parem on. Kui ta paneb mind sinna baasi, siis... Ei. Kohe saame teada. Kas sellel mängul on mingigi loogiline progressioon? Kas sellel mängul on mingigi element, mis ütleks, et hei, tegelikult see on päris lõbus? Või ei? Ei. Resume game. Fuck no! Või frustreerid kogemus see sinu jaoks on. No ütleme, skaalal 1-10 on ta mingi 17 vähemalt. Metal Gear Survive. Aastal 2018 mäng, mida me ei soovita. Võibolla selles mõttes, et kes tahab kogeda seda sama frustratsiooni, siis Euronixis on teda saadaval. Jep. Aga seniks kohtume järgmistes videotes. Tšau! Tšau!